Kisah Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yunus alaihi salam adalah seorang nabi yang berasal dari keturunan Nabi Ishak alaihi salam. Beliau berasal dari keturunan Israel. Nabi Yunus diutus kepada kaum Nainawi yang berasal dari daerah Al-Muwassil yang jumlahnya sekitar 100.000 orang. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kagum dan memuji Nabi Yunus alaihi salam. Rasulullah sangat bangga akan kebaikan yang telah dilakukan Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yunus alaihi salam seorang nabi, akan tetapi dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan ampunan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nabi Yunus berdakwah kepada kaumnya. Beliau mengajak kaumnya untuk hanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun kaum Nainawi menentang dan melawan Nabi Yunus alaihi salam. Setelah sekian lama, Nabi Yunus alaihi salam sudah tidak sanggup lagi terhadap kekufuran dan penentangan kaumnya. Nabi Yunus alaihi salam pun marah. Beliau pergi meninggalkan kaumnya. Beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar diturunkan azab kepada mereka. Kaum Nainawi mengetahui bahwa Nabi Yunus alaihi salam marah dan telah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar diturunkan azab kepada mereka. Akhirnya kaum Nainawi bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi Nabi Yunus terlanjur marah kepada mereka. Nabi Yunus alaihissalam meninggalkan mereka sebelum datangnya azab tanpa ada wahyu dan izin dari Allah Subhanahu wa taala. Setelah Nabi Yunus pergi, turunlah azab kepada kaum Nainawi. Inilah kesalahan yang dilakukan Nabi Yunus alaihissalam. Nabi Yunus alaihissalam meninggalkan kaumnya. Beliau ikut berlayar dengan sebuah kapal yang sangat banyak muatannya. Di tengah perjalanan, kapal yang ditumpangi Nabi Yunus alaihissalam hampir tenggelam. Nahkoda kapal itu memutuskan untuk mengurangi berat kapal itu dengan menjatuhkan salah satu penumpang ke dalam laut. Mereka sepakat untuk mengundi siapa yang akan dijatuhkan ke dalam laut. Ternyata Nabi Yunus yang terpilih. Para penumpang di kapal itu tidak rela kalau Nabi Yunus alaihissalam yang harus dijatuhkan ke dalam laut. Mereka memutuskan mengulang undiannya. Undian yang kedua, nama Nabi Yunus alaihissalam lagi. Penumpang tidak setuju dan mengundi lagi. Pada undian ketiga, Nabi Yunus tetap yang keluar. Akhirnya, Nabi Yunus alaihissalam menjatuhkan dirinya ke dalam laut. Allah Subhanahu wa taala mengirimkan ikan besar yang menelan Nabi Yunus alaihissalam. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, tubuh Nabi Yunus tidak dimakan ikan itu. Beliau tetap hidup di dalam perut ikan. Beliau berada di dalamnya selama beberapa waktu. Ikan tersebut membawa Nabi Yunus mengelilingi lautan yang luas. Allah Subhanahu wa taala menjadikan Nabi Yunus alaihissalam dapat mendengar suara tasbih dari seluruh makhluk yang ada di laut. Subhanallah. Allah Subhanahu wa taala memberikan mukjizat kepada Nabi Yunus alaihissalam. Tubuh beliau tidak hancur, masih sehat, bahkan bisa menggerakkan tubuhnya di dalam perut ikan. Dalam kegelapan perut ikan, beliau bersujud memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyesali kesalahan yang dilakukan terhadap kaumnya yang kufur. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Yunus alaihi salam. Ikan besar itu memuntahkan Nabi Yunus alaihi salam di tepian pantai yang tandus. Setelah Nabi Yunus alaihi salam selamat dari perut ikan, beliau melanjutkan dakwahnya sebagai nabi dan rasul, mengajak manusia untuk kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala.
Ketika kita mendapatkan cobaan atau musibah, seberat apapun musibah itu, kita dilarang berputus asa. Kita harus selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuk kita contoh Nabi Yunus alaihi salam. Beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika di dalam perut ikan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Tidak ada Tuhan selain Engkau, Maha Suci Engkau, sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang zalim. Jazakumullah khairan katsir.